Salama' melambi' lako siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang Yesu, Puang Pela'bak kasalanta. Parannuki' ma'kurre sumanga' dio olona Puang Matua belanna mempayan tu pa'kaboro'na mangka ussaladanki' lan te bongi pura diboko umpelayoan batang kaleta, tama'din millik marampa' lan attu totemo situang kale manaman kale marampa' belanna pa'kaboro'na. Dolo dio mai la taranduk tu diona mintu' pengkaranganta massola nasang, maikomi tapasakka' katuoanta mennolo lako olona Puang To Tumampata umpenombai sia urrangi kadanna. Ullendui Renungan Harian Toraya lan attu totemo allo Senin, tanggala' 4 bulan 7 taun 2022. Iatu pa'basanta diala lan mai Pa'pudian pasala' 6 angka bunga'na sae lako 11. Apa dolo dio mai to, tapeta'da pa'tunduan dolo ta massambayang. O Puang To Tumampaki lan suruga, Puang oto'na katuoangki sia sussarean matoto'ki. Parannu penaangki ma'kurre sumanga' mati' olomi, o Puang, belanna mangkakan mirondong lan te bongi pura kiboko umpelayoan batang kaleki. Ammi pamillik marampa'kan lan te melambi' totemo situang kale manaman kale matoto', belanna pa'kaboro'mi. La kiranduk tu diona pengkarangangki simisa'-misa'kan, apa rampokan dolo mengkaola mati' kalemi, o Puang, mengkamoya ullendui kamenomban, ungkamali' kadammi. La mirondongkan, o Puang, la umbasai sia umperangi te kadammi. Dennaupa angki ma'din umpahang meloi situru' katonganammi. Lan Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Pa'pudian pasala' 6 angka bunga'na sae lako 11. Passambayang ke nareke'ki' kasanggangan la ungka'tu sunga'. Pa'pudianna Daud. O Puang, da miukungna' kasengkeammi, sia da mipa'di'ina' kamare'dekammi. Katuru-turuina', o Puang, belanna longsena'. Pamatanana', o Puang, belanna mintu' bukungku paruninin. Lendu' tirambanna tu penaangku, iatu kamonna, o Puang, sangapa parokomi? Sulekomi, o Puang, rampananni tu deatangku. Karimmannina' tete dio kamasokanammi. Belanna lan kamatean tae'mo kapengkilalan lako kalemi. Sia lan lino to mate, mindapa la umpudikomi? Mata'ka' tonganmo sumarro. Bongi-bongi umpennampa'na' uai matangku, umpotilan tangi' tang marangaku. Malammo tu matangku napobua' karosso inan, sia tang tibida' natumang mintu' ualingku. Mallaikomi dio mai kaleku, e mintu' to umpogau' kakadakean. Belanna naperangimo Puang tu tangi'ku. Naperangimo Puang tu pa'palakungku, sia la natarima tu passambayangku. Mintu'na ualingku la masiri' sia lendu' tirambanna. Tau iato mai ta'pa la sule leko' situang kamasirisan. Amin. Siulu' massola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu, iate pa'basanta dipopennoto' lan sangbuku kada, Tang sosso' ma'patongan. Iana lan basa Indonesia dikua iman yang teguh. Tang sosso' ma'patongan. Budamo dadi lan te katuoan, te mai padanta tolino belanna tang naissanmo dikka' umpenggirikan katuoanna, natumang ma'rupa-rupa kamaparrisan. Sae lako ka'tu rannu, anna ma'bumbun sumpu, denmi tu unnupui kalena katuoanna. Salamo tu tangnga'na, sia tang ten dukamo tu to ma'patongan umbokoimo Puang Matua, belanna butung nasanga tang narangimo Puang tu sarrona. Mendadi pangadaran lako kaleta, umba nakua tu Daud tontong makaritutu lan kapassambayangan, moi anna temme'i kamagasan lan katuoanna. Natuarasan tongan te to ma'pudi, iamotu Raja Daud, tu issi penaanna sae lako mekutana kumua, sangapapara tu kamaparrisan la untemme'i tu katuoanna. Longsemo nasa'ding, mintu'mo bukunna paruninu, sia mata'ka'mo nasa'ding lan kasumarroan. Mata'ka' tonganmo sumarro, bongi-bongi umpennampa'na' uai matangku, umpotilan tangi' tang marangaku. Malanmo tu matangku napobua' karosso inan, sia tang tibida' natumang mintu' ualingku. Aya' 7 na 8. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Den tallu pangadaran ma'din dipa'tuladanni dio mai te Raja Daud. Bunga'na, kumua la tontongki' sae lako Puang meongli', moiraka anna mukkun mabanda' tu a'gan unno'tonniki'. Anna dikanappa'i kumua Puang la ullendokanki'. Ma'penduanna, tontong umpamadiong kaleta unnando kamaturu-turuanna Puang sia umpalaku kagarrisan kasalan. Iate mai a'gan merampoi, ia dukamo la dinai tontong mengkilala, anna disurik te mai katuoanta kumua buda te mai kapatodo tintinganta dio olona Puang. Ma'pentallunna, tontongki' manappa' lako pa'tunduanna Puang. Iake susito manassa ma'katampakanna, inang la naperangii Puang tu passambayanganta. Anna sorongangki' katilendokan sia kamatotoran ba'ru. Iatu pa'tunduanna Puang tang tore lan katuoanta. Amin. O Puang, da miukungna kasengkeammi. O Puang, da mipa'dikna karedekammi. Katuru-turuina, o Puang, belanna longsena. Pamatanana, o Puang, lan a'gan paruninningku. O Puang, umpennampa'na uai matangku. O Puang, umpotilanna tang marangaku. Mata'ka-mata'kamo Puang, malanmo matangku. Tang tibida tu matangku, buntu tu mangna dosaku. Maikomi massola nasang tama sambayang. O Puang, kurre sumanga' kipakendek mati' olomi. Belanna mibengkan te attu sangattu kinaimbasai sia umperangi sia unnannungi te kadammi. Bengkan kamatotoran umpogaukanni lan mintu' lingkan katuoangki te kadammi mangka kiperangi. Bengkan kamatotoran susi kaunan matutummi Raja Daud. Bantang ma'patongan moi anna unnoloi ma'rupa-rupa parri'. Mati' olomi, o Puang, kinai massorongan lan katuoangki. La umpatui tu diona pengkarangangki simisa'-misa'kan lan allo iate sia minggu te kipatu lako. Mati' olomi, o Puang, kinai ma'passare. Kamumo Puang rannuanangki sanderan matoto'ki, la untunduikan sia la ussaladankan lan mintu' lingkan katuoangki massola nasang. Dennopa na iatu diona katuoangki lingkai tongan-tongan situru' lalan pa'poraiammi. O Puang, rangi tu passambayangki sia kaparannuangki, pengkamoyaki, kisorong mati' olomi, o Puang, umpotete anak kaboro'mi, Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Susimoto tu diona kamenombanta lan te melambi' totemo, dennaupa ullendui te kadanna Puang Matua umbengki kamatotoran sola nasang, ullingkai te katuoan nakamaseangki Puang. Na Puang mora umpassakkeki lan katuoanta massola nasang. Salama' marampa' lako kita.